Despues di shete aña nos ta bek ku weganan interinsular entre Aruba, Boneiru i Kòrsou. Saba tambe a keda di partisipá e aña aki, e no a logra, pero pa otro aña sigur e lo partisipá. Nos ta kuminsá bek ku e deportenan di dammen i schaken. E ta kuatro mucha muhé, kuatro mucha hòmber den dammen, igualmente kuatro mucha muhé, kuatro mucha hòmber den schaken. E data 2010, 2011. Nos ta hasi un weganan di deporte eskolar na Aruba, anto e ganadornan lo, dus p'esei nan ta kinan, e kuatro ganadornan ku a gana na Aruba a gana e derecho di representá Aruba akinan na Boneiru. Anto asina e dambond i e schakbond tambe ta haya mas hungador pa nan federashon. Esaki ta algo hopi bunita entre tur e paisnan. Ta un crecimiento den deporte pero tambe como persona e muchanan ta conoce otro, intercambio di amistadnan y cu bo ta bay bida largo cune. Ke manera ta algo super bunita mes, dus mi ta super contento y di berdad hopi contento cu nos a logra e aña aki bek despues di shete aña pa continua cu e weganan interinsular. Sinti mi sumamente contento cu despues di hopi aña nos por a inicia e weganan interinsular pasobra akinan nos hobennan ta siña conoce otro y durante un siman un weekend largo nan ta haci deporte pa asina siña conoce otro y intercambia tambe esey ta hopi importante. Ta honrado di ta akinan na Boneiru pa locual ta apertura di e weganan interinsular despues di shete aña esaki nan ta bek. For di kinan a invitacion a sali como presidente di parlamento y nan a aproba mi biahe pa ta kinan. Pa mi ta un momento special pasobra semper mi a participa como maestro di Cacique Macorima School na hopi hopi weganan internacional y awe a toca mi ta aki riba hiba palabra tambe pa e apertura. Un apertura hopi bunita pa locual cu bawa muchanan ta expresa, muchanan ta duna un sentimento hopi bunita pa locual cu nos grandi mester siña fo'i nan y kico ta union. Di sigur e mensahe akinan ta hopi kla, union, union di e pueblonan, ku nos kultura, nos músika i sigur hasi uso e momento pa muchanan por konosé otro i krea un laso di amistat. Ke men, pa mi ta un honor, e ta un honor grandi ta akinan i mi ta hopi kontento ku a logra por fin di e Internacional a kunsa un bia mas. Na momento ku a tuma kontakto i Aruba, Kòrsou, Saba, a la bai hopi di e i ta p'esei aña pasá nos a firma e protokòl òf intenshon pa bai hasié i awe nos a mira e fruta di esaki i mi ta sumamente kontento ku tur e islanan i nan ta akinan presente i esaki ta duna nos satisfakshon pa e trabou ku Indebon i tur esunnan ku a hasi esaki posibel a hasi pa hasi e logro aki asina bunita awe data. Nos ta manera nos a bisa ku deporte mester haña e ròl mas importante den bida di nos kada un. Bo mira ku esaki ku nos hóbennan tambe ta den esaki pa asina krese den ambiente di deporte, pa asina aki un par di tempu nos tin nos bisa deportistanan no riba tereno lokal so pero internashonalmente tambe. Nos ta bai tin Interinsular den e siman di 23 pa 26 di mart na Kòrsou. Ku trèfbal B-meisjes i nos ta bai tin tambe atletismo eskolar na Kòrsou. Anto na Aruba nos ta bai tin vòlibòl B-jongens i futbòl C-meisjes. B-jongens ta onderbouw, C-meisjes ta bovenbouw. Kaminda nos tin na Aruba den C-meisjes nos tin promé lugá Kolegio Oranjestad i na segundo lugar Kolegio Nigel Matthew. I den vòlibòl na promé lugá nos tin Kolegio Sagrado Kurason na Savaneta y Maria School na Santa Cruz. Dus anto esun di Aruba ta tuma lugar den e lunanan di april, di 21 cu 22 di april. Dus bosan tur ta invita, bin apoya nos muchanan, dus e ta un continuacion. Nos ta cuminsa na Boneiro, nos ta bay Corsou y nos ta clausura e weganan na Aruba. Kico a pone cu e weganan a pega? Tabata e lasonan, e cambionan di locual ta e constelacion di e islanan cu a bira pes y cas? Sí, esei ta un di e motibonan, sigur. I otro motibo tambe ta e konekshonnan entre e islan tambe. Tempu ei a ta tin interupshonnan i awor aki nan bo ta wak atrobe di Divi, tin Jet Air i otro buelonan ku tambe lo bin konektá e islan ku otro. I tambe naturalmente ta hunga e faktor finansiero i mi ta kontentu ku nan a pone plaka pa esaki pasobra bo mester pone esaki komo prioridat tambe.